Putol, putol! Putol. Punit mo, punit! Gigil! Gigil! Oh, putol! Galing na! Bitaw mo na isa, Ben. Bitaw mo na isa. Bitaw mo na isa. Kami pili pa. Gusto niyang tapon. Oo, tinapon na. Ayaw. Ayun, gigil. Ah! Gigil. Gigil, gigil. Gigil na, Ben. Gigil. Gigil, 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 dali. Ikaw, ayaw. Ayaw. Maba. Gigil. Yan na, yan na, yan na. Punit. Ay, wag na. Wag mong kainin. Ayan, ito ba? Uy, uy, uy. Tagayin ka pa. Tumalikod pa, oh. Oh, what the open? Hindi pinakain yan. Luwa ato. Yabo, tumaba ba? Ayun daw, mama. Tumaba, oh. Ay, nako! Kasi kakainin niya. Ay, ay, ay! Robin pa, baby. Gigil. Gigil daw, be. Gigil. Ay, nako, man. Hawagin kita. Na to. Ah, lag. Lungkot. Oh, yan candy. Ayaw, ayaw. Ayaw daw, Ayaw. ayaw. Ay. Akan yan, akan yan. Yabi, yabi. Wala pa no. Oh, gusto. Ah, gawan na yan. Di mo naman, no. Wala. May kipagsapalaran yan. Ay, naku. Yeah, may laway. Ano may ipit mo kay? Yabo, gusto mo tabi? Gusto mo? No. Takot. Natakot. Gusto naman. Yab. Pansin Yab, Be, gusto mo, be? O, be, o. Ah. Alam mo, di ka namin makita. Di ka invisible para ma... Ay, Yabi. Hindi naka-night mode.